10 kaq capítulo. Israel runakunapa reynin kananpaq Saulta nombrasqanmanta. Samuelmi huk botella aceitita hapiykuspan Saulpa umanman talliykurqa. Hinaspa muchaykuspan nirqa: Tayta Diosmi kunan nombrasunki Israel runakunapa kamachiqnin kanaykipaq. Qanmi gobiernaspayki libranki muyuriqninpi enemigonkunamanta. Runankuna gobiernanaykipaq Tayta Dios nombrasusqaykitam yachanki kay señalwan. Kunan ñoqawan rakinakuruptinchikmi iskay runakunawan tupanki Raquelpa sepulturanpa hichpanpi. Chayqariki kachkan Benjamin casta runakunapa allpan Selsa lawpim. Chay iskaynin runakunam nisunki: Maskasqayki asnokunataqa tarirunkuñam. Taytaykiqa manañam llakikunchu asnokunamantaqa, aswanqa qamkunamanta llakikuspam kaynata nichkan: Imatataq ruraykullasaq churillaymanta? Nispa. Chaymanta pasaspam Tabor sutiyuq lugarpi encina sachaman chayarunki. Chaypim taripaykamusunki kimsa runakuna. Chay runakunaqa seqanqaku Diosta Betel llaqtapi adoranankupaqmi. Hukninmi kimsa cabrata pusanqa, hukninñataqmi apanqa kimsa tantakunata. Hukninpas apanqataqmi huk odre vinota. Paykunam rimaykususpayki qoykusunki iskay tantata. Chaytaqa chaskikunkimá. Chaymanta pasaspaykim chayarunki Gaba sutiyuq Diospa llaqtanman. Chaypim kachkan Filistea tropakunapa cuartelnin. Chay llaqtaman yaykuspaykim tuparunki Diosmanta willakuqkunawan. Paykunaqa muhumantam achkallaña uraykamuchkanku Diosmanta willakustin. Paykunapa ñawpaqnintañataqmi hamuchkanqa mandolina tukaqkuna, tinya tukaqkuna, qina tukaqkuna, hinaspa arpa tukaqkuna. Chaymi qamtapas Tayta Diospa Espiritun huntaykusuptiki, paykuna hinaña qallaykunki Diosmanta willakuyta. Chay ratoqa tikrakurunki huk runamanñam. Kay señalkuna hamusuptikiqa atisqaykiman hinayá imatapas ruray, Diosmi yanapasunki. Chaykuna pasaruptinmi puntachkanki Gilgal llaqtaman. Chaypi tupaptinchikmi lliw kañana ofrendata ofrecesaq. Ofrecesaqtaqmi Dioswan allinlla kasqanchikmanta animal ofrendatapas. Chaynapimá chayamunaykama suyawanki 7 punchaw, hinaptinmi willasqayki imam ruranaykita, nispa. Samuelmanta rakikuykuspan pasakunanpaq Saúl muyuriykuptillanmi paypa sunqunta Dios tikrarurqa. Hinaptinmi hina chay punchawllapi tukuy chay señalkuna cumplikururqa. Chaymantam Saulqa sirvientinpiwan pasaspan chayarurqaku Gaba sutiyuq llaqtaman, chaymi paykunawan tupanankupaq lluqsimurqa Diosmanta willakuqkuna. Saulmanpas Diospa Espiritun huntaykuptinmi paypas Diosmanta willakuqkunawan kuskaña willakurqa. Ñawpaqmanta llapallan riqsiqninkunañataqmi Diosmanta willakuqkunawan willakuqta qawaspanku ninakurqaku kaynata: Imataq pasarun Cispa churintaqa? Saulpas kasqa Diosmanta willakuqñachus, nispa. Chaymi huk kaqnin nirqa: Pitaq paykunapa taytanqa? Nispa. Chaymantapunim runakunaqa rimakuqku: Saulpas kasqa Diosmanta willakuqñachus, nispa. Saulqa Diosmanta willakuyta tukuruspanmi muhuman rirqa. Paytawan sirvientintam tion tapurqa: Maytataq rirqankichik? Nispa. Hinaptinmi Saulñataq nirqa: Asnukuna maskaqmi, chaymi manaña tarispa Samuelmanña rirqaniku, nispa. Chaymi Saulpa tion nirqa: Chaynaqa, amayna kaspaykiyá willaykuway, imatataq nimusurqanki Samuelqa? Nispa. Hinaptinmi tionta Saúl nirqa: Cheqapllatam willaykuwarqaku asnukunaqa ña rikurirusqantaña, nispa. Ichaqa Samuelpa rimapayasqan imaynam gobiernasqanmantaqa manam imallatapas willarirqachu. Chaymantam Samuel huñunarachirqa Israel casta runakunata Mizpa llaqtapi Tayta Diosta adoranankupaq. Chaypim Israelpa mirayninkunata Samuel nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi nin kaynata: Israel casta runakunataqa ñoqam hurqomurqaykichik Egipto nacionmanta. Qamkunataqa libramurqaykichik Egipto runakunapa makinmantam. Libramurqaykichiktaqmi huklaw nacionkunapa munaychakuyninmantapas, nispa. Kunanqariki Diosnikichiktam wischupakuchkankichik. Payqa ima sasachakuynikichikpipas hinaspa ima llakikichikpipas yanapaqnikichikmi karqa. Ichaqa huk reytaraq mañakuwaspaykichikmi paytaqa wischupakurunkichik. Chaynaqa kunanyá Tayta Diospa qayllanman hamuychik aylluntin hinaspa kastantin, nispa. Israel llapallan aylluykunata Samuel asuykachiptinmi Benjamin ayllu akllasqa karurqa. Chaymantam Samuel kamachirqa Benjamin aylluqa kastankuman hina asuykunankupaq. Hinaptinmi Matripa kastan akllasqa karurqa. Chay kastamantañataqmi akllasqa karqa Cispa churin Saúl. Chaymi payta maskaspa mana tarirqakuchu. Hinaptinmi huktawan Tayta Diosta tapurqaku. Chayaramunñachu chay runaqa? Nispa. Chaymi Tayta Dios nirqa, payqa cargakunapa qipanpim pakarayachkan, nispa. Paykunañataqmi kallpaspanku chay pakakusqanmanta hurquramurqaku. Runakunapa chawpinpi sayaykuptinmi hatunsu kasqanrayku pipas umrunkamalla hayparqa. Chaymi llapallan runakunata Samuel nirqa, Qawachkankichikchu reynikichikpaq Tayta Diospa akllasqanta? Qamkuna ukupiqa manam pipas kanchu pay hinaqa, nispa. Hinaptinmi runakuna qaparirqaku, Kawsachun reyninchik, nispa. Chaymi Samuelqa llapa runakunaman willayta qallaykurqa imaynam nacionninku gobiernananpaq reglamentokunata. Huk libropi qellqaspanmi churaykurqa Tayta Diospa santuarionpi. Chaymantam Samuelqa llapa runakunata kamachirqa wasinkuman kutikunankupaq. Saulpas kutikurqataqmi Gaba sutiyuq llaqtapi wasinman. Paytam compañarqaku peleay yachaq qarikuna. Chay qarikunataqa Diospunim kallpanchaykurqa. Ichaqa mana allin runakunam kamirqaku. Imaynataqsi kay runaqa salvawachwanchik? Nispa. Manam ima regalollatapas aparqakuchu. Saulmi ichaqa upallakuykuspan mana uyariqpas tukurqachu. 11 kaq capítulo. Amón casta runakunata rey Saúl vencerusqanmanta. Amón casta runakunapa reynin Nahasmi rirqa Galaad lawpi Jabes llaqtata, hinaspam chaypi campamentota churarqa, ichaqa chay llaqtayuq runakunam kaynata nirqaku: Contratota ruraptinchikyá ñuqaykuqa kasaqku qamkunapa sirvientikichikña, nispa. Hinaptinmi chay Amón casta runakunapa reynin Nahasñataq nirqa: Sapakamapa alliq ñawikichikta hurqunay kaptinqa allinmi. Qamkunawanmi contratota rurasaq. Chayta ruraspayqa munachkani lliw Israel casta runakuna penqayman churaytam, nispa. Chaymi Jabes llaqtayuq ancianokunañataq nirqaku: 7 punchawyá suyaykuwayku, chaynapi enteron Israel nacionpi willachimunaykupaq. Sichum pipas manaña yanapaqniyku hamuptinqa, qampaqñach kasaqku, nispa. Chay noticia willakuqkunam chayarurqaku Saulpa yachasqan Gaba sutiyuq llaqtaman. Chaypi llapa runakunaman willakuptinkum chaypi llapallan runakuna qaparillawanña waqarqaku. Chay ratuñataqmi Saúl kutimuchkarqa chakramanta bueyeskunata hatarikuspa. Paymi nirqa: Imanasqataq llapa runakunaqa waqachkanku? Nispa. Chaymi Saulman willarqaku Jabes llaqtayuq runakunapa noticia apamusqankuta. Chayta uyariykuptinmi Saulman Diospa Espiritun huntaykurqa, hinaptinmi chay ratupi payqa llumpa-llumpayta piñakururqa. Chaymi iskay bueyesta hapiykuspan chika-chikanta kuchuparurqa. Hinaspam chay kuchupasqan bueyespa partenkunata willakuqkunawan apachirqa enteron Israel nacionman. Chay willakuqkunam kaynata nirqaku: Saultawan Samuelta yanapananpaq mana lluqsimuq runapa bueyesninkunaqa kayna kuchupasqam kanqa, nispa. Llapallan runakuna llumpayllataña mancharikuruspankum chulla runa hinalla lluqsirqaku. Saulmi chay huñunakuq qarikunata yuparqa Bezek llaqtapi. Israel law runakunam karqa 300,000 qarikuna. Judá law runakunañataqmi karqa 30,000 qarikuna. Chayman hamuq willakuqkunatam Saúl nirqa: Jabes llaqtapi yachaqkunata kaynata nimuychik: Paqarinmi yaqa chawpi punchawta librasqa kankichik, nispa. Hinaptinmi chay willakuqkuna pasaspanku chayta willamurqaku Jabes llaqtayuqkunaman. Chaymi paykunaqa kusikuspanku Amón casta runakunapa reynin Nahasta nirqaku: Paqarinmi qampa makikiman churakusaqku munasqaykiman hina ñoqaykuwan ruranaykipaq, nispa. Paqarinninmanmi tropankunata Saúl rakirurqa kimsa grupoman, hinaspam manaraq achikyamuchkaptin Amón casta runakunapa campamentonman yaykuruspanku nana-nanaqta wañurachirqaku yaqa chawpi punchawkama. Puchuqkunañataqmi lliw chiqururqaku. Manam iskayllapas kuskaqa puchurqakuchu. Hinaptinmi wakin runakunañataq Samuelta nirqaku: Pikunataq nirqa, Yaqachum Saulqa reyninchik kanman? nispa. Qumuwaychik chay runakunata wañuchinaykupaq, nispa. Chaymi Saulñataq nirqa: Kunan punchawqa manam pipas wañunqachu. Kunanqariki Tayta Diosmi libraykuwanchik lliw Israel casta runakunata, nispa. Samuelñataqmi nirqa chaypi llapallan runakunata: Hakuchik Gilgal llaqtaman, chaypiyá Saulpa gobiernonta takyachimusunchik, nispa. Chaymi llapallan runakuna pasarqaku Gilgal llaqtaman. Chaynapimá Tayta Diospa ñawpaqninpi Saulta chaskirqaku paykunapa reynin kananpaq, hinaspam Tayta Diosman ofrecerqaku animalkunata, chaykunataqa ofrecerqaku paywan allinlla kasqankumantam. Hinaptinmi Saúl llumpayllataña kusikurqa. Kusikurqakutaqmi Israel casta llapallan runakunapas. 12 kaq capítulo. Runakunaman Samuel rimarisqanmanta. Chaymantam llapallan Israel casta runakunata Samuel nirqa: Yachasqaykichikpi hinam ñoqaqa mana negarqaykichikchu tukuy ima mañakuwasqaykichikta. Ñam reytapas qoykuykichikña. Kayqayá reynikichik. Payñam tukuy imapipas kamachisunkichik. Ñoqaqa yuyaqñam kani. Churiykunam ichaqa qamkunawan kachkan. Arí, ñoqaqariki mozo kasqaymantam kunankama qamkunata kamachirqaykichik. Kayqayá kaypi kachkani. Sichum pipa bueyesnintapas otaq pipa asnontapas hapikuykuptiyqa, otaq pitapas ñakarichiptiyqa, otaq pitapas yanqapas yanqa llakichiptiyqa, chaynataq yanqamanta imatapas chaskikuykuspa upallakuykuptiyqa, kunanyá niwaychik Tayta Diospa ñawpaqninpi, hinaspa nombrasqan reypa ñawpaqninpi. Chayna kaptinqa, pagapusaqpunim imam debikusqayta, nispa. Chaymi paykunañataq nirqaku: Qamqa taytáy, manam ñakarichiwarqankikuchu haykapipas, manataqmi yanqapas yanqaqa llakichiwarqankikuchu, manataqmi yanqamantaqa imatapas chaskikurqankichu, nispa. Hinaptinmi Samuelñataq nirqa: Tayta Diosmi testigoyqa akllakusqan reypiwan mana imamantapas culpayuq tariwasqaykichikmanta, nispa. Chaymi paykunañataq nirqaku: Arí, chaynapunim taytáy, nispanku. Samuelqa llapa runakunatam nirqataq: Tayta Diosmi akllarqa Moisestawan Aaronta, chaymi paykuna ñawpa abuelonchikkunata hurqumurqaku Egipto nacionmanta. Chaynaqa kunanyá anchuykamuychik Tayta Diospa ñawpaqninpi qamkunata rimapayanaypaq. Rimapayasqaykichikqa Tayta Diospa qamkunapaq allinkuna rurasqanmantawan ñawpa abuelonchikkunapaq allinkuna rurasqanmantam. Jacobmi mirayninkunapiwan ripukurqa Egipto nacionman. Chaypim ñawpa abuelonchikkunaqa ñakarisqankurayku Tayta Diosta qayakurqaku. Hinaptinmi Tayta Diosqa kacharqa Moisestawan Aaronta. Paykunam Egipto nacionmanta abuelonchikkunata hurqumuspan kay sitioman churasqa yachanankupaq. Ichaqa chay abuelonchikkunaqa karunchakuruspankum yupaychasqanchik Tayta Diosmanta, hinaptinmi paykunataqa Sísara sutiyuq runapa munaychakuyninmanña quykurqa. Chay runaqa karqa Hazor llaqtayuq lliw tropakunapa kamachiqninmi. Diosqa quykurqataqmi Filistea runakunamanpas, chaynataq Moab casta runakunamanpas. Chaynapim paykunaqa ñawpa abuelonchikkunawan pelearqaku. Ichaqa abuelonchikkunam Tayta Diosta qayakuspa nirqaku: Dios Taytallayku, ñuqaykuqa qanmanta karunchakuruspam huchallikuruniku. Baal sutiyuq taytachakunatawan Astarot sutiyuq mamachakunatañam adorarqaniku. Qamñayá kunanqa enemiguykumanta libraykullawayku. Chaynapim ñuqaykuqa qamllataña adorasqaykiku, nispa. Hinaptinmi Tayta Dios kachamurqa Jerobalta, Baracta, Jefteyta, hinaspa ñuqa Samueltapas, chaynapi enemiguykichikkunamanta librasunaykichikpaq. Hinaptinñam qamkunaqa hawka kawsakurqankichik. Ichaqa Amonpa mirayninkunapa reynin Nahasta contraykichikpi peleaq hamuqta rikuruspam mañakuwarqankichik huk reyta qunaypaq. Yupaychasqanchik Tayta Diospuna reyninchik kachkaptinmi huk gobiernaqtaraq mañakuwarqankichik. Chaynaqa kayqayá kaypi kachkan qamkunapa akllakusqaykichik reyqa. Tayta Diospuni qususqaykichik mañakusqaykichik reyta. Kunanqa Tayta Diosta respetaspayá paytaña adoraychik. Payta uyarispayá kasukuychik nisqankunatapas. Yupaychasqanchik Tayta Diosta qatispaqa qamkunapas chaynataq gobiernasuqnikichik reypas allinmi kanqa. Ichaqa Tayta Diosta mana uyarispa kamachikuyninkunatapas mana kasukuptikichikqa paymi castigasunkichik. Castigasunkichikqa ñawpa abueloykichikkunata hinam. Chaynaqa kunan suyaspayá qawaychik Tayta Diospa hatu-hatun señal rurasqanta. Yachasqaykichikpi hinam kay trigo rutuy tiempopiqa mana paramunchu. Ichaqa kunanmi Tayta Diosta mañakusaq, hinaptinmi pay kachaykamunqa rayokunatawan parata. Chayraqmi cuentata qukuruspa entiendenkichik, Tayta Diospa qawasqanman hinaqa chay rey mañakusqaykichikqa llumpay mana allin kasqanta. Samuelmi chaynata rimaruspan qayakurqa Tayta Diosta. Hinaptinmi Tayta Dios chaypunilla kachaykamurqa rayokunatawan parata. Llapa runakunam anchallataña manchakurqaku Tayta Diostawan Samuelta. Chayraykum llapallan runakuna Samuelta nirqaku: Ama wañurunaykupaqyá kay sirvientekikunapaq mañapuwayku yupaychasqanchik Tayta Diosta. Arí, huchasapallaña kachkaspapas aswanraqmi huchallikuruniku reyniyuq kanaykupaq mañakuspayku, nispa. Chaymi Samuelñataq nirqa: Amayá manchakuychikchu. Cheqaptam qamkunaqa kay hatun mana allinta rurarunkichik. Ichaqa Tayta Diosmantaqa amayá karunchakuychikchu. Tukuy sunquykichikwanyá payta adoraychik. Amayá mana valeq taytachakunamanqa hapipakuychikchu. Chaykunaqa mana valeq kasqanraykum mana yanapasunkichikmanchu nitaq librasunkichikmanchu. Tayta Diosmi ichaqa hatun sutiyuq runankunataqa mana saqisunkichikchu. Payqariki runankunaña kanaykichikta munarqa. Arí, ñuqaqa mañapusqaykichikmi Tayta Diosta. Mana chayta ruraspayqa paypa contranpi huchallikuyman. Chaynaqa paypuniyá librawachun contranpi huchallikunaymanta. Ñuqaqa yachachisqaykichikmi imaynam allin sumaq kawsakuyta. Qamkunaqa Tayta Diosta respetaspayá payta adoraychik. Chaytaqa ruraychik cheqap sunquwanyá. Amayá qunqaruychikchu imapas tukuy allinkuna qamkunapaq rurasqantaqa. Sichu mana allinllapi kawsaspaqa chinkachisqam kankichik. Hina chinkachisqataqmi kanqa reynikichikpas. 13 kaq capítulo. Filistea runakunawan guerrapi peleasqankumanta. Israel nacionpi Saúl gobiernayta qallaykuspanqa karqa yuyayniyuq runañam. Chay nacionpim gobiernarqa 2 wata. Israel casta runakunamantam akllaykurqa 3000 soldadokunata. Chay soldadokunamantam kikin Saulwan qiparqa 2000 soldadokuna. Paykunaqa qiparqa Micmas llaqtapim chaynataq Betel llaqta law muqupim. 1000 soldadokunañataqmi qiparqa Jonatanwan. Paykunaqa qiparqa Benjamin ayllupa allpan Gabaa llaqtapim. Puchuq runakunatañataqmi Saúl aviarurqa wasinkuman ripukunankupaq. Gabaa llaqta lawpi Filistea tropakunapa cuartelnintam Jonatán vencerurqa. Chaytam wakin Filistea runakunañataq yacharurqaku. Hinaptinmi Saúl tocachirqa cornetakunata enteron Israel nacionpi. Tocachirqaqa hebreo casta runakuna llapallanku uyarinankupaqmi. Llapallan Israel casta runakunam yacharurqaku Saulqa Filistea tropakunapa cuartelninpi vencerusqanta. Yacharurqakutaqmi chay Filistea runakunaqa paykunata chiqnipakurusqankutapas. Chayraykum Saulqa tropankunawan huñunakurqa Gilgal llaqtapi. Filistea runakunapas huñunakururqakumá Israel runakunawan peleanankupaq. Guerrapaq carretakunam Filistea runakunapa kapurqa 30,000. Kapurqataqmi 6000 sillakuq soldadokunapas. Chakipuri soldadokunañataqmi karqa mana yupay atina aqu hinaña. Filistea runakunamá Micmas llaqtaman rispanku chaypi sayachirqaku campamentonkuta. Sayachirqakuqa Bet-aven llaqtapa intipa qespimunan lawninpim. Israel runakunam llumpay sasachakuypi rikurirurqaku Filistea runakuna ñakarichiptin. Chaymi machaykunapi, uchkukunapi, qaqakunapi, yarqakunapi, hinaspa chakisqa pozokunapi pakakurqaku. Wakin hebreo casta runakunañataqmi Jordan mayuta chimparuspa pasakurqaku Gad ayllupa allpan lawman, chaynataq Galaad lawmanpas. Saulmi ichaqa qiparurqa hina Gilgal llaqtallapi. Tropankunañataqmi qatirqa llumpay manchakuyllawanña. Chaypim Saulqa suyarqa 7 punchawpuni Samuelpa nisqanman hina. Ichaqa Samuelmi mana chayamurqachu Gilgal llaqtaman, chaymi runakunaqa ripukuytaña qallaykurqaku. Chaymi runakunata Saúl kamachirqa: Animalkunata apamuwaychik Tayta Diosman kañaspa ofrecenaypaq. Apamuwaychiktaq paywan allinlla kasqaykichikpaq ofrecena animalkunatapas. Chaynapimá kikinpuni chay animalkunata ofrecespan lliwta kañarqa. Chay ofrecesqanta tukuykuptillanmi chayaramurqa Samuel. Chaymi Saulñataq lluqsirqa Samuelta rimaykuspan chaskiykunanpaq. Ichaqa Samuelmi nirqa: Imatataq kayta rurarunki? Nispa. Hinaptinmi Saulñataq nirqa: Runakunam ripukuytaña qallaykurqa. Qampas niwasqayki punchawpiqa manataqmi chayamurqankichu. Filistea runakunam Micmas llaqtapi huñunakurunku. Chaymi piensarqani: Tayta Diospa favorninta manaraq mañakuchkaptiychá, Filistea runakunaqa uraykamuspa Gilgal llaqtapi peleowan hapiruwanqa, nispay. Chaymi mana munastinpas kikiyña animalkunata ofrecispay Tayta Diospaq kañapuchkarqani, nispa. Hinaptinmi Samuelñataq nirqa: Loco hinam kaytaqa rurarunki. Sichum kasukuwaq karqa Tayta Diospa kamachisusqaykita, hinaptinqa paymi chiqapta takyachinman karqa Israel nacionpi gobiernoykita, chaynapi wiñaypaq kananpaq. Kunanmi ichaqa kay gobiernoykiqa chaylla tukurunqa. Tayta Diosmi maskanqa paypa agradonpaq kaq runata. Hinaspam paytaña churanqa runakunata kamachinanpaq. Qamqariki manam kasukurqankichu imam kamachisusqaykita, nispa. Chaymantam Samuelqa pasakurqa Gilgal llaqtamanta. Wakin tropakunañataqmi Saulta qatirqa guerrapi hapinakamunankupaq. Chay Gilgal llaqtamanta lluqsispamá chayarurqaku Benjamin ayllupa allpanpi Gaba llaqtaman. Chaypim Saúl yuparqa compañaqnin tropakunata. Chay yupasqan tropakunaqa karqa 600 qarikunam. Saulqa churin Jonatanwanmi qiparurqa Benjamin ayllupa allpan Gaba llaqtapi. Paykunawantaqmi tropakunapas chaypi quedarqa. Filistea runakunañataqmi samarurqaku Micmas llaqta lawpi. Chaymi Filistea runakunapa campamentonmanta lluqsirqa kimsa grupo salteaqkuna. Huknin grupom lluqsirqa Sual law Ofra sutiyuq llaqtaman. Huknin grupoñataqmi pasarqa Bet Orón llaqta lawman. Kimsa kaq tropañataqmi pasarqa Zeboim sutiyuq qichwa law qawarina urquman. Chay urquqa qawachkan chunniq lawmanmi. Israel lliw nacionpim huk herrerollapas mana tarikurqachu. Filistea runakunam nirqa: Hebreo casta runakunaqa amam ruranqakuchu espadatapas nitaq lanzatapas, nispa. Chaynapim llapallan Israel casta runakunaqa Filistea runakunamanña apaqku yapuna rejankuta, lampankuta, hachankuta, hinaspa picunkutapas. Aparqakuqa chaypi afilachimunankupaqmi. Lampatawan rejatam afilaqku yaqa media onza qullqimanta. Guerrapi peleananku punchaw chayaramuptinqa Saulwan hinaspa churin Jonatanwan kaq soldadokunapaqqa manam karqachu espadanku nitaq lanzankupas. Kaspaqa karqa Saullapam hinaspa churin Jonatanllapam. Huknin grupo Filistea tropakunañataqmi hichparamurqa Micmas llaqtapa qasankama. 14 kaq capítulo. Mana manchakuspa Jonatanpa imam rurasqanmanta. Huk punchawmi Saulpa churin Jonatan arman apaq soldadonta nirqa: Chimparuspayá waklaw chimpapi tarikuq Filistea tropakunata atacaramusunchik, nispa. Jonatanqa manam taytanmanqa willarqachu chay piensasqantaqa. Saulmi tiyachkarqa Gaba llaqtapa colindanpi kaq granado sachapa ukunpi. Paywantaqmi kachkarqa 600 soldadokunapas. Tayta Diospa sacerdotenmi karqa Ahitodpa churin Ahías. Payqa sacerdotepa hinakunan efodwan churakusqam kachkarqa. Ahiasqa karqa Icabodpa sobrinonmi. Icabodñataqmi karqa Fineespa churin. Fineesñataqmi karqa Eliypa churin. Chay Eliyqariki Silo llaqtapi sacerdotem karqa. Runakunaqa manam yacharqakuchu Jonatanpa pasakusqantaqa. Jonatanmá Filistea tropakunapa kasqanman chayaypi rirqa. Chay pasay munasqan wayqupim kaylaw waklawpi tarikurqa suytu qaqakuna. Chay huknin qaqapa sutinmi karqa Boses, hukninpa sutinñataqmi karqa Sene. Huknin suytu qaqam karqa Micmas llaqtapa chimpan norte lawpi, hukninñataqmi karqa Gaba llaqtapa chimpan sur lawpi. Arman apaq soldadotam Jonatan nirqa: Chimparusunchikyá chay mana señalasqa Filistea tropakunapa kasqanman. Ichapas Tayta Diosqa yanapaykuwachwanchik. Paypa yanapakuyninwanqa pipas vencerunmanmi achka runawanpas otaq aslla runawanpas, nispa. Hinaptinmi arman apaq soldadoñataq nirqa: Taytáy, tanteasqaykiman hinayá lliwta ruray. Ñoqaqa listom kachkani tukuy rurasqaykipi yanapanaypaq, nispa. Hinaptinmi Jonatanñataq nirqa: Chaynaqa uyariwayá. Wak runakunapa kasqanman chimparuspam paykunawan rikuykachikusunchik. Sichum paykuna niwasunchik: Suyaykuwayku qamkunapa kasqaykichikman uraykamunaykukama, nispa, hinaptinqa paykunapa kasqanman mana seqaspam maymi kasqallanchikpi sayasunchik. Ichaqa sichum paykuna qayamuwasunchik: Seqamuychik, nispa, hinaptinqa seqasunpunim. Chay señalwanmi yachasunchik vencenanchikpaq Tayta Diosqa yanapawasqanchikta, nispa. Iskayninkumá rikuriykurqaku Filistea tropakunaman. Filistea runakunam nirqa: Kayqayá hebreo casta runakunaqa lluqsimuchkankuña pakakusqanku uchkukunamanta, nispa. Jonatantawan arman apaq soldadotamá qayarqaku: Seqamuychik kay ñoqaykupa kasqaykuman, peleaytam yachachisqaykiku, nispa. Chaymi arman apaqta Jonatan nirqa: Seqamuy qepayta, paykunataqa Tayta Diosmi Israel casta runakunaman qoykuwanchik, nispa. Jonatanmi tawanpakuykuspanña seqarqa, arman apaqpas qepantam qatirqa. Enemigonkunata Jonatan wichirichimuptinmi qepan riq arman apaqñataq wichimuqkunata wañuchirqa. Chay enemigonkunata wañuchiyta qallaykuspankum manapas parten chakrapi Jonatanwan arman apaq wañurachirqaku yaqa 20 runakunata. Hinaptinmi campamentopi tarikuq Filistea runakuna mancharisqallaña karqaku. Chayna llumpay mancharisqam tarikurqaku chakrapi kaqkunapas. Llumpay manchakuymi yaykururqa tropakunamanpas chaynataq salteaq riq soldadokunamanpas. Aswan mancharisqaraqmi chay runakunaqa rikurirurqaku huk temblor chay punchawpi pasaruptin. Qawananpaq churasqan Saulpa soldadonkunapas rikururqam Filistea tropakunaqa achkallaña kayman wakman ayqikachasqanta. Chay qawaq soldadokunam kachkarqaku Benjamin ayllupa allpan Gaba sutiyuq llaqtapi. Chaymi compañaqnin tropanta Saúl nirqa: Chaylla listata pasaychik, pikuna mana kaypi kasqanta yachananchikpaq, nispa. Chaymi listata pasaruptinku Jonatanwan arman apaq soldado mana chaypichu kasqa. Hinaptinmi Ahiasta Saúl nirqa: Diospa baulninta apamuy, nispa. Chay punchawmi Diospa baulninqa tarikurqa Israel runakuna ukupi. Ichaqa sacerdotewan Saúl rimachkaptinmi Filistea tropakunapa campamentonpi chaqwanakuna aswan aswan mirarurqa. Chaymi sacerdoteta Saúl nirqa: Amaña apamuyñachu, nispa. Hinaspam Saulqa lliw tropankunata huñuruspan kallparqaku enemigonkupa kasqanman. Llumpay pantay kasqanraykum Filistea tropakunaqa kikinkuparaña wañuchinakuyta qallaykuspanku lliw tukunakururqaku. Ñawpaqmantaraq Filistea runakunawan yachaq hebreo casta runakunapas paykunawanmi rirqaku guerrapi yanapamunankupaq. Ichaqa paykunaqa Saulpa hinaspa Jonatanpa pusasqan Israel tropakunamanñam hukllawakururqaku. Efraín urqukunapi pakakuq llapallan Israel runakunapas Filistea runakunapa lluptikusqankuta uyariruspankum qatirqaku peleanankupaq. Chay peleom chayarurqa Bet-aven llaqtakama. Chaynatamá Israel casta runakunata Tayta Dios libraykurqa chay punchawpi. Saulpa juramento rurasqanmanta. Ichaqa chay punchawmi lliw Israel runakuna llumpay sasachakuypi tarikurqaku. Manamá pipas ima mikuyllatapas malliykurqakuchu. Saulmi llapa runakunata jurachirqa kaynata: Tardeykuqkamam ama pipas mikunqachu enemigoykuna vengakunaykama. Sichum pipas mikuruspaqa ñakasqam kanqa, nispa. Saulpa llapallan tropankunam chayarurqa monteman, chay montepim miel tarikurqa pampakunapi. Llapa runakuna monteman yaykuruptinmi mielqa puririchkasqa. Ichaqa chay juramentuta manchakuspankum mana malliyllapas malliykurqakuchu. Jonatanqa manam uyarirqachu tropakunata taytan jurachisqantaqa. Chaymi kaspi apasqanpa puntanwan mielta tupqiykuspa suquykurqa, chaymi ñawinpa sumaqtaraq qawarikururqa. Ichaqa huknin soldadonmi payta nirqa: Taytaykim llapa tropata jurachiwarqaku, pipas kunan punchawpi imallapas mikuqqa ñakasqa kananpaq. Chayraykumá runakunapas llumpay pisipasqaña kachkanku, nispa. Hinaptinmi Jonatanñataq nirqa: Taytayqa nacionninchiktam churarun huk sasachakuyman. Qawasqaykiman hinam ñawillaypas allintaraq qawarikurun kay mielta malliykuptiy. Maynataraq runanchikkunaqa kallpanchakuykunman karqa enemigonchikkunamanta qichusqanchikta kunan mikuykuspaqa. Maychikataraq Filistea runakunataqa wañurachichwan karqa, nispa. Chay punchawmi Israel runakuna vencerurqaku Filistea runakunata. Pelearqakum Micmas llaqtamanta qallaykuspa Ajalón llaqtapi tukunankukama. Israel tropakunam ichaqa llumpay pisipasqaña tarikurqaku. Pawaykuspankum enemigonkumanta qichusqankuta hapikurqaku, ovejakunata, hinaspa hatunpas taksapas vaca torokunata. Pampapi wañurachispankum aychata mikururqaku yawarnintinta. Ichaqa wakin runakunam Saulman willaykamurqaku: Runakunam Tayta Diospa contranpi huchallikuchkanku. Paykunaqa aychatam yawarnintinta mikuchkanku, nispa. Hinaptinmi Saúl nirqa: Qamkunaqa kankichik mana kasukuq runakunam. Tanqamuychik kayman huk hatun rumita. Hinaspayá kallpaspaykichik runakunata nimuychik: Aychata yawarnintinta mikuspa Tayta Diospa contranpi ama huchallikunaykichikpaqyá sapakama apamuychik toroykichikta otaq ovejaykichikta. Chaynapi kikikichik nakaspa mikunaykichikpaq, nispa. Chay tardepunim sapakama apamurqaku bueyesninkuta chaypi nakanankupaq. Saulñataqmi Tayta Diospaq perqarqa huk altarta. Chay altarmi karqa Saulpa puntallaraq perqasqan. Saulmi nirqa: Kunan tutayá hakuchik urayta hinaspayá Filistea runakunapa contranpi peleamuspa tukuy imankuta qichumusun achikyanankama. Amamá chullallatapas puchuchisunchu kawsaqtaqa, nispa. Hinaptinmi llapallanku nirqaku: Tanteasqaykiman hinayá lliwta ruray, nispa. Hinaptinmi sacerdoteñataq nirqa: Puntataqa Diostayá tapusunchik, nispa. Hinaptinmi Tayta Diosta Saúl tapurqa: Taytáy, risaqkuchu Filistea runakuna wañuchiq icha manachu? Yaqachum Israel runakuna paykunata venceramuymanku? Nispa. Ichaqa Tayta Diosqa manam imallatapas chay punchawpiqa nirqachu. Chayraykum Saúl nirqa: Asuykamuychik kayman tropakunapa lliw kamachiqninkuna. Hinaptinyá yachasunchik kunanqa imam huchanchik kasqanmanta. Kunanmi ñuqa jurani Israel runakuna salvaq Tayta Diosrayku. Chay huchallikuq runaqa churiy Jonatanña kaspapas wañunqapunim, nispa. Hinaptinmi llapallan runakuna upallalla karqaku. Chaymi llapallan Israel runakunata Saúl nirqa: Llapallaykichik chay lawpi sayaykuychik. Ñuqañataq churiy Jonatanwan kay lawpi sayaykusaqku, nispa. Chaymi runakunañataq nirqaku: Taytáy, tanteasqaykiman hinayá ruray, nispanku. Hinaptinmi Saulñataq Israelpa yupaychasqan Tayta Diosta nirqa: Imanasqataq kay sirvientekimanqa mana rimariwankichu kunan punchawqa? Ñuqa otaq churiy huchallikuruptinqa suerteta qawaptiykuyá lluqsirachiy Urim sutiyuq suerteta. Sichum Israel runakuna huchallikuruptinqa suerteta qawaptiykuyá lluqsirachiy Tumim sutiyuq suerteta, nispa. Hinaptinmi chay suerteqa wichiykurqa Jonatanpa hinaspa Saulpa contranpi. Chaymi wakin runakunaqa karqa mana huchayuq. Saulmi nirqa: Kunanñataq sorteaychik ñoqachus otaq churiy Jonatanchus huchayuq kasqayku yachanaykichikpaq, nispa. Hinaptinmi Jonatanman tuparurqa. Chaymi churin Jonatanta Saúl tapurqa: Willaykuwayá imam rurasqaykita, nispa. Chaymi Jonatán kaynata nirqa: Apamusqay kaspipa puntanwanmi malliykurqani mielta. Chayraykuchum wañusaq? Nispa. Chaymi Saulñataq nirqa: Jonatán, Diosyá llumpa-llumpayta castigawachun, sichum qam mana wañuptikiqa, nispa. Hinaptinmi runakunañataq Saulta nirqa: Manam Jonatanqa wañunmanchu. Payqariki llapallanchik Israel runakunatam libraykuwanchik. Kawsaq Tayta Diosraykum juraniku, Jonatanpaqa huk chukchallanpas manam pampamanqa wichinqachu. Payqa libraykuwarqanchik Diospa yanapakuyninwanmi, nispa. Chaynapimá wañunanmanta Jonatanta librarurqaku llapa runakuna. Saulpas manañam qatirqañachu Filistea runakunata. Chaymi Filistea runakunaqa ripukurqaku maymi yachanankumanña. Chaynatamá Israel runakunapa reynin kaspan Saulqa gobiernonta takyachirqa. Guerrapim pelearqa muyuriqninpi enemigonkunawan. Pelearqamá Moab casta runakunawan, Amonpa mirayninkunawan, Edom casta runakunawan, Soba nacionpa reyninkunawan hinaspa Filistea runakunawan. Maymanña peleaq lluqsispapas Saulqa vencemuqpunim. Huk kutipipas tropata huñurachispanmi vencerurqa Amalec casta runakunata. Chaynapimá payqa Israel runakunata librarurqa llapa salteaqkunamanta. Saulpa qari churinkunam karqa Jonatan, Isui hinaspa Malquisúa. Iskaynin warmi churinkunañataqmi karqa Merabwan Mical. Merabqa karqa Micalpa mayorninmi. Saulpa warminñataqmi karqa Abinoam. Payqa karqa Ahimaaspa churinmi. Llapa tropankunapa kamachiqninñataqmi karqa Abner. Abnerqa karqa Saulpa tion Nerpa churinmi. Saulpa taytan Ciswan Abnerpa taytan Nerqa karqaku Abielpa churinkunam. Rey Saulpa tukuy tiempo kawsanankamam Filistea runakunawan guerra llumpayllataña karqa. Chaymi Saulqa siemprepuni huñuq kallpasapa valeroso qarikunata. 15 kaq capítulo. Rey Saulta Tayta Dios wischupakusqanmanta. Huk punchawmi Saulta Samuel nirqa: Tayta Diosmi kachamuwarqa Israel runakunapa reyninpaq aceitewan tallispa qamta nombranaypaq. Chaynaqa uyariyá llapallan kamachiq Tayta Diospa imam nisusqaykita. Israel runakuna Egipto nacionmanta hamuchkaptinkum, paykunapa contranpi sayarirqa Amalec casta runakuna, chayraykum paykunata castigasaq. Chaynaqa rispayá Amalec casta runakunata wañuchimuy. Tukuy imantintam paykunataqa chinkachimunkichik. Amam paykunataqa puchuchunkichikchu. Wañuchinkim qarikunata, warmikunata, warmakunata, chaynataq ñuñuq wawakunatapas. Wañuchimunkimá vacakunatapas, ovejakunatapas, camellokunatapas, chaynataq asnokunatapas, nispa. Chaynapimá Saulqa qayachimurqa llapa runakunata hinaspam yuparqa Telaim llaqta lawpi. Chakipuri tropakunam karqa 200,000 runakuna. Judá casta runakunañataqmi karqa 10,000 qarikuna. Chaymantam Saulqa pasarqa Amalec runakunapa yachanan llaqtaman, hinaspam pakakururqa wayqupi. Chaymantam Saulqa chaypi yachaq Caín casta runakunata nirqa: Kaymanta lluqsispa karuman ripukuychik. Amalec runakunawan kuska Kaptikichikqa paykunatawan kuskatam chinkarachikikuman. Qamkunaqariki llakipayarikurankichikmi Israelpa llapallan mirayninkunata Egipto nacionmanta hamuptinku, nispa. Chaynapimá Caín casta runakunaqa rakikururqaku Amalec casta runakunamanta. Hinaptinmi Saulqa Amalec casta runakunata vencerurqa Havila lawmanta qallaykuspa Shur sutiyuq lawkama otaq Egipto nacionman yaykunakama. Saulmi presucharurqa Amalec casta runakunapa reynin Agagta, hinaspam chay reypa tropankunatañataq espadawan llapachallanta wañurachirqaku. Ichaqa Saulmi tropankunapiwan puchuykachirqa rey Agagta mana wañuchirqakuchu. Manataqmi wañuchirqakuchu allinnin ovejakunatapas, allinnin torokunatapas, puqusqa malta torokunatapas, hinaspa allinnin malta carnerokunatapas. Manataqmi chinkachirqakuchu allinnin kaqkunataqa. Mana valeq kaqkunatam ichaqa wañuchirqaku, hinaspapas chinkachirqaku. Chaymi Samuelta Tayta Dios nirqa: Pesakunim Saulta reypaq churasqaymanta. Payqa ñuqamanta karunchakuruspanmi mana cumplinchu imapas kamachisqaykunata, nispa. Chay nisqanwanmi Samuel llakikururqa, hinaspam Tayta Diosta mañakurqa tukuy tuta. Paqarinnintin punchawtam Samuel hatarirqa tutapayta Saulwan tupanankupaq. Ichaqa Samuelmanmi willaykurqaku: Saulqa Carmel sutiyuq sitiomanmi pasakun. Chaypim allin riqsisqa kananpaq huk saywata hatarirachin. Chaymantañataqmi muyuriykuspan kutikun Gilgal llaqtaman, nispa. Saulpa kasqanman Samuelqa pasaptinmi payta nirqa: Tayta Diosyá bendecisunki taytay, ñuqaqa ñam ruranamniña Tayta Diospa kamachiwasqanta, nispa. Chaymi Samuelñataq nirqa: Hinaptinqa, imanasqataq uyarichkani ovejakunapa waqayninta hinaspa torokunapa qaparkachasqanta? Nispa. Chaymi Saulñataq nirqa: Amalec casta runakunapa kasqanmantam runakuna aparamunku. Paykunam allinnin ovejakunatawan allinnin vacakunata puchuchirqaku, chaynapi yupaychasqanchik Tayta Diosman ofrecespa kañapunapaq. Wakinnintam ichaqa lliwta chinkarachimuniku, nispa. Hinaptinmi Samuel nirqa Saulta: Upallakuyraq, kunanmi willasqayki chisituta imam Tayta Diospa niwasqanta, nispa. Chaymi Saulñataq nirqa: Niwayá, nispa. Hinaptinmi Samuel nirqa: Mana valeqpaq kikikita hapikuchkaspapas qamqa karunki Israel ayllukunapa kamachiqninraqmi. Tayta Diospunim nombrasurqanki Israel casta runakunapa reynin kanaykipaq. Chaymi Tayta Diosqa kachasurqanki chay huchasapa Amalec casta runakunawan peleaspa chinkachimunaykipaq. Hinaptinqa, imanasqamá Tayta Diospa kamachisusqaykitaqa manaqa kasukurqankichu? Imanasqamá Tayta Diospa mana gustasqantaqa rurarunki enemigopa imanmanpas pawakuykuspaqa? Nispa. Chaymi Samuelta Saúl nirqa: Ñuqaqa kasukurqanim Tayta Diospa kamachiwasqantaqa. Ruramurqanim paypa imam niwasqanta. Chaymiki Amalec runakunapa reynin Agagtapas presota pusamurqani. Chinkachimurqanitaqmi llapallan Amalec casta runakunatapas. Tropaykunam ichaqa hapikuykurqa chinkachinapaq kaq allinnin ovejakunata hinaspa vacakunata. Arí, chaytaqa puchuykachirqaku yupaychasqanchik Tayta Diosman Gilgal llaqtapi ofrecinapaqmi, nispa. Chaymi Samuel nirqa: Imamantapas llalliriqtaqa Tayta Diosqa munan manam animalkuna ofrecinatachu, nitaq animalkunata wañuchispa kañapunatachu. Nisqan kasukunatam payqa munan. Animal ofrendakunamantapas carnerokunapa wiranmantapas aswan allinqa payta kasukuymi, aswan allinqa payta uyariymi. Adivinay llumpay huchahinam Tayta Diospa contranpi huqarikuyqa. Taytachakuna adoray huchahinam Tayta Diosta mana kasukuyqa. Saúl, paypa kamachisusqaykitam yanqacharqanki. Paypas rey kaynikimantam qarqurusunki. Chaymi Saulñataq nirqa: Arí, huchallikurunim. Manam kasukurqanichu Tayta Diospa kamachiwasqantaqa, nitaq qampa niwasqaykikunatapas. Runakunata manchakuspaymi paykunapa mañakusqanta kasurqani. Ichaqa amayna kaspaykiyá chay huchaymanta pampachaykullaway. Kutiraysillawayá Tayta Diosta adoranaypaq, nispa. Chaymi Samuelñataq nirqa, Manam qanwanqa kutiymanchu. Qamqa yanqacharqankim Tayta Diospa kamachisusqaykita. Chaymi paypas qarqorusunki Israel runakunapa reynin manaña kanaykipaq, nispa. Chaymi pasakunanpaq Samuel muyuriykuptin, paypa capanpa puntanta Saúl hapikururqa, hinaptinmi chay capa llikikururqa. Hinaptinmi Saulta Samuel nirqa, Kaynatam Tayta Dios llikirun Israel nacionpi gobiernoykita. Qanmantam qichurusunki runamasikimanña quykunanpaq. Payqa qanmantaqa allin runam. Israel runakunapa alabanan Diosqa manam llullakunchu. Manataqmi payqa imamantapas wanakunmanchu. Payqa manam runallachu wanakunanpaqqa, nispa. Hinaptinmi Saulñataq nirqa, Huchallikurunim ñuqaqa. Ichaqa amayna kaspaykiyá Israel runakunapa ancianonkunapa ñawpaqninpiwan llapa runakunapa ñawpaqninpi ñawpaqta hinalla kunanpas reyta hina respetaway. Chaynaqa ñuqawanyá kutirisun yupaychasqanchik Tayta Diosta adoramunaypaq, nispa. Chaymi Samuel kutirqa Saulwan, hinaptinmi Saulñataq Tayta Diosta adorarqa. Samuelmi runakunata kamachirqa, Pusamuwaychik Amalec casta runakunapa reynin Agagta, nispa. Agagñataqmi qiwikachastin hamurqa Samuelpa kasqanman kaynata piensastin, Cheqaptapunim pasarunña rabiawan wañuchinakuyqa, nispa. Ichaqa Samuelmi nirqa, Espadaykiwanmi wañuchirqanki achkallaña mamakunapa wawankunata. Chaynapunim mamaykipas kanqa manaña wawayuq, nispa. Chaynata rimariykuspanmi Agagta wañurachispan chika-chikanta kuchuparurqa Tayta Diospa ñawpaqninpi. Chaynatam Samuel rurarurqa Gilgal llaqtapi. Chaymantam Samuelqa pasakurqa Rama llaqtaman, hinaptinmi Saulñataq ripukurqa Gaba llaqtapi wasinman. Samuelmi wañukunan punchawkama manaña rikurqañachu Saulta. Tayta Diosmi pesakurqa Israel runakunapa reynin kananpaq Saúl churasqanmanta. Chayraykum Samuelqa Saulmanta llumpayta waqarqa. 16 kaq capítulo. Rey kananpaq David nombrasqa kasqanmanta. Samueltam Tayta Dios kaynata nirqa: Haykapikamataq Saulmanta waqanki? Ñuqaqa qarquruniñam Israel runakunapa reynin manaña kananpaq. Hatarispaykiyá waqrachamanta botellaykiman aceitita huntachiy. Ñuqa munachkani Belén llaqtayuq Isaí sutiyuq runapa wasin rinaykita. Paypa huknin churintam akllaruniña rey kananpaq. Chaymi Samuelñataq nirqa: Imaynataq risaqqa? Saúl yacharuspanqariki wañurachiwanqach, nispa. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa: Malta vacata pusarikuspayá nimuy: Kay malta vacata Tayta Diosman ofreceqmi richkani, nispa. Hinaspayá chay animal ofreciwanaykipa kasqanman pusaytaq Isaí sutiyuq runata. Ñuqam nisqayki imam ruranaykita. Ñuqapa riqsichisqaytam aceitewan tallispa nombranki rey kananpaq, nispa. Chaynapimá Samuelqa lliwta rurarqa Tayta Diospa kamachisqanman hina. Belén llaqtaman Samuel chayaruptinmi chay llaqtayuq autoridadkuna payta chaskinankupaq mancharisqallaña lluqsimurqaku, hinaspam tapurqaku: Allinpaqchu hamuchkanki, taytay? Nispa. Chaymi Samuelñataq nirqa: Arí, allinpaqmi. Hamuchkaniqa Tayta Diosman animalta ofreceqmi. Chaynaqa qamkunapas Diosman asuykunaykichikpaqyá alistakuspa ñuqawan riychik animalta ofrecinapaq, nispa. Diosman asuykunankupaq Isaintawan churinkunata Samuel alistaruspanmi qayarqa animalta ofrecinankupaq. Paykuna chayaramuptinmi Samuel qawarqa Isaipa churin Eliabta, hinaspam piensarqa: Segurom kay qaripuni rey kananpaq Tayta Diospa nombrasqanqa, nispa. Ichaqa Tayta Diosmi Samuelta nirqa: Amayá allin rikchaynillantachu qawayqa nitaq sayaynillantachu. Paytaqa manam munanichu. Runapa qawasqanqa manam ñuqapa qawasqay hinachu. Runaqa qawan hawallantam, ñuqam ichaqa qawani sunqunta, nispa. Chaymantam Isaiqa qayarqa Abinadab sutiyuq huknin churintaña, hinaspam asuykachirqa Samuelman. Hinaptinmi Samuelñataq nirqa, Manam paychu Tayta Diospa akllasqanqa, nispa. Chaymantam Isaiqa asuykachirqa Sama sutiyuq churintaña. Hinaptinmi Samuel nirqa, Manam paychu Tayta Diospa akllasqanqa, nispa. Isaimá asuykachirqa qanchis churinkunata, hinaptinmi Samuelñataq nirqa, Kay churikikunataqa manam Tayta Diosqa akllarqachu, nispa. Chaymantam Samuelqa Isaita tapurqa, Kayllachu churikikuna? nispa. Hinaptinmi Isaiñataq nirqa, Kachkanraqmi sullka kaq, payqa oveja michiqmi, nispa. Chaymi Samuel nirqa, Qayachimuy payta. Manaraq pay chayamuptinqa manam tiyachwanchu mikunanchikpaq, nispa. Tayta Isaí kamachikuptinmá qayamurqaku. Chay warmaqa kasqa sumaq paqo chukchayuq, allin rikchayniyuq buen mozom. Hinaptinmi Samuelta Tayta Dios nirqa, Paymi. Chaynaqa aceitewan tallispayá nombray rey kananpaq, nispa. Chaymi Samuelqa waqrachanmanta botellapi kaq aceiteta hapiykuspan wawqinkunapa qayllanpi talliykurqa Davidpa umanman. Chay ratomantapunim Davidta yanaparqa Tayta Diospa Espiritun. Chaymantam Samuelqa kutikurqa Ramá llaqtaman. Rey Saulpaq David arpa tocasqanmanta. Saulmantañataqmi Tayta Diospa Espiritun asurikururqa. Paytaqa hapirurqa Tayta Diospa kachamusqan mana allin espirituñam. Chaymi Saulta serviqninkuna nirqaku, Qawasqaykipi hinam qamtaqa hapisuchkanki Diosmanta kaq mana allin espíritu. Chaynaqa reinollayku, kay serviqnikikunatayá kamachiwayku pitapas arpa tocaqta maskamunaykupaq. Mana allin espíritu hapisuptikim arpata tocaptin allinta sientikunki, nispa. Chaymi Saulñataq nirqa, Maskamuychikyá pitapas allin tocay yachaqta, hinaspayá pusamuwaychik, nispa. Hinaptinmi huknin serviqnin nirqa, Ñoqam rikurqani Belén llaqtayuq Isaipa huknin churin allin tocaqta. Payqa yachantaqmi imaynam allin rimaytapas, manataqmi manchakunchu guerrapi peleaytapas. Payqa buen mozo qarim. Paytaqa Tayta Diospunim yanapan. Chaymi Saúl comisionta kacharqa Isaiman kaynata nimunankupaq, Oveja michiq churiki Davidta kachamuway, nispa. Hinaptinmi tayta Isaiqa churin Davidta kacharqa rey Saulman. Hina kikinwantaqmi apachirqa huk cabrachatapas. Chaynapimá Davidqa Saulpa kasqanman chayaruspan payta yanapananpaq chaypiña karqa, chaymi Saulpas Davidta llumpayñataña kuyaruspan arman apaqpaq akllaykurqa. Saulqa huk runatam kacharqataq Davidpa taytan Isaita kaynata nimunanpaq, Davidqa agradoypaqmi. Ama hina kaspaykiyá yanapawananpaq saqeykuway, nispa. Diospa kachamusqan mana allin espíritu Saulta hapiptinmi Davidñataq arpata tocaq, chaymi Saulqa manaña ñakarispan allinyaykuq. Mana allin espiritupas paymantam karunchakuq.